No twijokera ni ati chibu Antunene na kuromba aciari ntere unende batatane ana bo batui bara barikitie kierio kia grade 6 mwaka yu. Chibu ariuga ana bani banini muno bagutana na niuntu kinya batitite cukuru cia secondary. Kuri na gitumi kia kubatana chibu nkuruki kinya na kuromba aciari kuthingatira mitugo ya ana bo kaitene ka barinja. Nicholas Chabari katwechio. Nderete antu betu bagatana ana ba grade 6 niuntu. Ana ba grade 6 bari bakuruthakirio baina wirigiro bwa kuthi cukuru cia kuraja cia secondary cia junior, no indi kuringana na thirikari irarikirie na kuuga ibacoke cukuru cia primary igwara abarari. No amwe nogu, kuri na ugwati bwa ana ba gukurukirua ntanoni. Indi chibu wa Ntunene etwe Matundu Murungi narutite mukana kiri aciari bara baina ana babu baiji, bakibaira batikathi na mbere na kubatana, nontu mwana ta uju atikuria ukura agutanwa. Twatana ana nontu twatana mwana, mukoni mwana agakura, na mwana uti antu akinyite, ni under age, na ugwa twatanite uka face the law. So, ka ngwenda kuuga antu betu bukatana na ba grade 6, kama etera mwana akinye class 8 nikenda umutana. Nontu nyo utana mwana kawetwa mutera kithomo giake utheri, ukethwa kwi bena nia ya utana. Pia bakona mukono wa sheria. Inya utiri no nuu mwana ucio, o grade 6, ikana kanini muno. Kwou itwetere bete junior secondary school, yontu rindi tigitire wita kurara, mwana ugu ageya mucii urara eya mwanka for 2 years. Riu akethea o ati age ira ya utano, ya ira mbere twabatana tukiuga baguthire class 8. Tukelegecwa ni ari gwakinya indi, lakini miutalire miaka 2 kuma grade 6, riu umubangire. O kagitani aku nooritie aciari nabo bamenyere aana bao bara be micii nontu bwa rutha ruru ruraja rwa thigunku, akiuga mwana nabatiri kwithirwa ari rungu rwa muciari, na muciari akimenya mwana wake na arari, na akimunenkagira kinya ngugi cia kuruta nikenda atikangaratanie uturo bwake. Wi muciari nubwite kuuria mwana, ukarugiria mwana nontu bwa mwana i muntu umunene, kinya secondary, nubwite umuria ina aumite nontu utugari mucii. Mwana nabwite kwithirwa mucii thaa 1, nontu kinya bwa kuthithia ku revise. Menya ti lazima mwana ature tauni, menya kwina ngugi nyingi cia kurita mucii, kwina kinya ngugi cia utwikwa, kinya ngugi cia mantu jamaingi, kinya kwerera nja. Mwana nabwite kwithirwa MBC. Nka nkuromba aciari twaana ngugi, aana batikethwa bari idle, batura tauni. Nontu mwana akethwa ari idle, naeta kinya kuria kwari. Lakini mwana MBC, atirigana kanya ga gutura tauni. So, ngwenda kwira aciari, itwe njukumu, oya njukumu kari o muciari, oe mwana ngugi ewe, mwana atature tauni. Na kinya tukabwithira indi lae nontu bwa aana ba cukuru, Nanka nkwenda kuuga kinya nyumba iria aana ba cukuru baeta tafadhalini, watwa aana ba cukuru barutirine kuu, baisenemene, twakwaira hatua, nontu ni kwaguria aana ba cukuru. So, nkwenda kuuga kinya nyumba iu bamenyere mono, bakareka aana bethwa bena nakuo. Ni aana baba bakurandaranda. O muciari akaria na wake mwana mucii, na amumenyera. Tutiona chokora ikuuma, yontu wagu omba kuya kuliunga, ite kuliunga, baadaye weria inya umucokie mucii acoka cukuru, ukaigua nakuremera. Kwou nkuromba aciari na kwinicha kabisa, ibamenyere aana bou uci boua, na bara element ira nkai ciatiwa, nacio cika face sheria, ontu sheria iria ikaritie mwana irio, na ni ndito mono. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari.